Oh, 3, 6, 5. Bilis. Good. Bilis. Go. Bilis, tapat, kabila, takbo. Balik, good. Balik. Violation ba yun? Kusog. Konti, bumalik ka na. Ganun. Ganun na lang, magkuhan na lang kayo. Iboy, kungkan. Puno ha, puno. Hindi anong kan, mabilis. Hindi kailangan magkuhan na dyan. Kailangan lang puno. Yan. Oh, last 10 seconds. Okay, one. Perfect!